Самаан сайын сандааран турдаҕына, унаар күн ортолоон эрдэҕинэ, быкаа үрэх төрдүгэр былаах күөх сэбирдэҕинэн быһыт быһа дьор оҕонньорго оҕолор сырсан кэлэннэр, олоҥхолоо диэн олуйдулар, ыллаа диэн ынньаҕалаттылар. Онуоха оҕонньор отуутугар тахсан, уотун иннигэр лэкээ уурунна, уҥа атаҕынан оллоон кэбистэ, хоппо ытыһынан кулгаах баттанна, кэрдиис хабарҕатын дабатан, кэпсээн киэҕэйэн киирдэ, көмүс күөмэйин көҥкөтөн, күөрэтэн-дьиэрэтэн барда. Ол толоон хара тыа хаймыллааҕа эбитэ үһү, күөх тыа көрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат байанааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбэ Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн, Эриэн Тойон оҕонньор диэн, Эбириэлдьин Хотун эмээхсин диэн, оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан, ыыр үктээн, буруо таһааран олорбуттар эбит. Хара тыаттан хардаҥ эһэлээн, булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-алтаан, булан-талан, бастар бараммат баайдаммыттар, тохтор хороммот тоттоммуттар. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут Эриэн Тойон оҕонньор Эбириэлдьин Хотун эмээхсин илин астара элэмэстийэрин саҕана, кэлин астара кэрэмэстийэрин саҕана саннын баайаатынан охсуллар хампа көмүс баттахтаах, көмүс быһаҕынан охсуллар көмүс долгун көҕүллээх олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо, ол оҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскүлэҥник үүммүт, омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда мастардыын туста баран баран, үөһэлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ, биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээххин уолларын сүтэрэн омун аһыыга киирбиттэр, көмүс чычаахтарын көрө мэлиппиттэр, алтан далбарайдарын адьас куттарбыттар. Сурах оҕустаран соҕуруу көрдөөбүттэр, илдьит ыытан илин ирдээбиттэр. Ол тухары харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх, тумаҥҥа ууллубут курдук туоһута суох мэлийбит, ууга устубут курдук олуга суох барбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыттара. Ол көөртөрө көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ. Көмүс чычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Үөрүүлэргэр көмүскэлэрин уута кугас гына түспүт, харахтарын уута халыс гына түспүт, хапсаҕайдык харбаан ылбыттар, сымсаҕайдык сыллаан-ураан барбыттар. Оҕонньордоох эмээхсин үөрүүлэрэ үрдээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, олуктара кэҥээтэ. Уоттара күөдьүйдэ, ыалларын ыҥырдылар, үөлээннээхтэрин үмүөрүттүлэр, мааны таттылар, малаатын оҥордулар.